Helo, sut ydych chi? A chroeso i'r pumed. Ia'r pumed benod ar 20 wan yng nghyfres codi gweithlu Pedair Cainc. Mae'r gwaith erbyn hyn wedi symud i'r tu fewn ag, nesau at ddarfod wan. Dwi'n meddwl mae'r wsnos fach arall sgynnau o waith trwm weddill. Fel y gwelwch chi, dwi wedi peintio'r llawr eisoes. Nes i bostio chydig o luniau o hynny ar dudalen Instagram a Facebook. Ond hynny dwi eisiau ddangos i chi heddiw, ydy un o chwynegiadau pwysica y gweithlu lle. Sef y gornel fawr yma, y tu ôl i mi. Sa'i draw fan hyn i'r pillar i chi gael gweld yn iawn, neu droi'r. Hwn ydi o fan hyn yn y gornel. Dwi'n siŵr y rhai o'ch yn meddwl beth i'n neud yn gwneud y gofod yn llai, ond gewch chi wybod wan fwy pam dwi wedi godi a'i bwysigrwydd. Wan, diban y gofod yma yn y pen draw pan fydd wedi gorffan, mi fydd na ddrysa fan hyn, a tu fewn yr ystafell yma fydd hi'n stafell orffan, felly fydd na gyda i fans extraction yma na lle, a fydd fan hyn y rwla i mi sbrio gwaith, ydda hefyd y rwla i mi rhoi farnais ar y bitha. Fe rhyw stafell orffan ydy, a bwth sbrio, a mae'n ystafell reit bwysig ar wrth sbrio, ar hynny ydych chi'n neud ydy codi rhyw fath o niwl o baent felly i air y gweithlu, a peryg ydy wedyn mae'r paent yna wedyn yn glanio'r bopeth ac yn sychu ar y bopeth. Ond yn bwysicach hefyd, fel o'n i'n gweithio yn yn hen weithlu bach, felly, so ydych chi'n rhoi cot o baent ar rhywbeth dwi'n deddol o beintio neu rhoi farnais ar bopeth cyn mynd efo draw i dy'r cwsmar, felly. Dyna ni wedyn, unwaith ydych chi droi cot ar rhywbeth ymlaen, ydych chi'n gorau cau drws wedyn y tu ôl i chi, chwch chi'n creu llwch o gwbl, a wedyn o hynna wedyn yn gallu bod yn beth reit rwystredig, oherwydd nwedig yn y geia pan oedd paent yn gymryd oriau maith i sychu, ond gwirionedd oedd wedyn bob tro o'n i'n gorau cau drws y gweithlu, wel dyna ni, oedd yna stop ar waith yn doedd, a mae hynna'n costio bres. Felly, yr diban ydy wedyn, ydy adeiladu y stafell fechan yma, lle fedra i beintio bob dim, fydd yna racia wedyn ar y waliau fan hyn, a fyddai'n gallu gosod bob dim ar y racia iddynt gael sychu, camu nôl allan drwy'r drysa, cau y drws y tu ôl i mi, a cario ymlaen efo'r joban nesa, a sicrhau wedyn nad oes am ryw lawer o amser lle fod y gweithlu'n fyd. Felly, mae unrhyw egwyl neu oedi, mewn unrhyw fath o broses neu unrhyw un sy'n hynna'n cyflogedig neu yn y sector gyhoeddus, ond mae bob fath oedi yn costio i chi yn y pen draw. Felly, ond, felly hynny welwch chi ar hyn o bryd, dwi wedi codi'r waliau styd yma, ar hyd dwy ochr, ac hefyd llawr mae uwchben, a chi fyny fan wan i chi gael gweld mwy. Mae isio law mi fydd gennau chydig o risia i gyrraedd y llawr fyny fan hyn, ond am y tro rhyw'r hen ystol fach sy'n gennau, ond dyna ni, os ei droi. Felly, dyma chi, mae'r llawr wedi osod yn ei le, a fyny fan hyn fydd yn swyddfa fach. Mae ddinofod bach ddigon taclus, fedrai camera rownd, dych yna ddigon o le cyn i'm hen i daro'r to, felly dych hynna'n beth reit ddefnyddiol i gael yn dydy, dych chi'n eisiau gorau waldio'ch pen ar yr aftar bob tro, dych chi'n codi oddi ar gadar. Ond un o'r pethau o'n i'n teimlo hefyd yn bwysig, yn enwedig gwan, yn ôl adra wan, gyda i deulu bach felly, gyda i ddwy o ferchad bach prysur, a'r hynny o'n i'n deimlo, rhywun wedi bod yn gweithio drwy dydd, a cyrraedd adra wedyn, a dych chi eisiau treulio amser efo'ch merchad yn does, efo'n ngwraig, a wedyn, ni wedi mynd yn 9 o loch cyn i fi ddechrau dynoed ystyried edrych ar waith papur. Ac yn anochal wedyn, dych chi'n dechrau mynd ar ei ôl i wedyn, yn dydach. Felly'r syniad ydy o osod y llawr yn fan hyn, bod na rwla wedyn, mod i'n gallu just taro fyny yma am hanner awran fach, bob hyn a hyn, just mwyn cadw ar ben y doman o waith papur. Mae hynny'n oll bwysig. Dych chi'n oes am pwynt just yn unig i feddwl am
fusnes yng nghyd-destun be da chi wedi gynhyrchu. Da chi'n gorfod yn gallu atab ffôn ac atab e-byst hefyd ydych i gael y gwaith fewn yn y lle cyntaf. Ia, fel y gwelwch chi, dyma'r olygfa allan drwy'r ffenestri. Mae'n brawn godidog yma ar un o bryd yn Sir Gaerfyrddin. Ia, a chod y brif ddiban dros y ddwy ffenast yma. Wel ia, i daflud gymaint o leini fewn i'r gweithdy'n wedi gynyddio adag yma'r flwyddyn wan lle da, lle fo'r hael yn gymryd isal ar adag cnisio'r ddydd. Ond hefyd, pan fydda i'n gweithio fyny fan hyn, o'n lle mod i'n syllu ar ryw rafftar fel yna, mod i'n gallu troi ben a cael ryw olygfa felly, cael ryw enyd fach. Os gwir i chi, mae'n beth gwbl bwysig yn y marn i na, cael gola dydd, cael ryw olygfa. Yn cofio pan o'n i'n gweithio mewn swyddfa y Mae Caerdydd ers talwm, ac hefyd fyny yng Nghanolfan Sgwennu Tŷ Newydd, oedd rhai wastad yn gwneud sylw pan o'n i'n mynd yn chydig bach yn stressed felly. Hynny ni'n neud, o gwthio'n hun yn ôl ar ddesg a jyst cyrra draw at y ffinast, edrych allan onni am ryw 10 eiliad, a wedyn camu nôl i'r ddesg, a mi oedd o'n ddigon fel arfer i glirio'r pen. Ia, felly... Wedyn fel y gwelwch chi mi, hynny dwi wedi gwneud wedyn i adeiladu'r llawr yma ydi gosod 2 joist fawr drwchus efo'i gilydd, ei gwasgu o'i gilydd a'i bolltio. Ac oddi ar hynna wedyn, mae yna res o hangars yn grogi wedyn lle. Ac yn rheina wedyn, mae'r joists yma, joists y llawr wedyn, wedi nythu'n ddynt. Mae yna res fan un wedyn, o nogins da ni'n galw rhain de, a diban rheina ydi atal yr joist rhag gwyro. Oddi ar lle maent fod i istad felly, neu twistio, dechrau cremanu a falle. Dych chi wirioneddol yn eisiau hynna, neu dechrau fe gynnu chi lawr a'n wastad o fewn dim o dro, ond deitha chi fe, a eich chi lawr jyst i gael dangos o ddidano. A dyma ni, newydd ddod lawr i'r llawr gwaelod felly. A wedyn hynny welwch chi lle mae'r joists yn dechrau fanna, mae'n sy'n dod dros o wal yma wedyn. Ac am fod y span braidd yn hir, hynny dwi wedi gwneud ydi codi'r fframwaith yma. 3 joist 2 fodfad wrth 9, felly wedi bolltio i gludo at ei gilydd, felly di o'n mynd i'n nunlla de. Dwi wedi neidio arni dwi'n sawl gwaith, dim yn bwmsio nac yn gwyro dim byd. A wedyn mi fydd y llawr yn gorffan draw fan hyn. Hynny dwi wedi drio wneud fan hyn, gael weld os weithio tho. Yn y darn yma wedyn, dwi am roi rhyw sgrin fach fel perspecs a diban hwnnw gan foedd gennau rhyw fath o fwrdd fan hyn lle fydd ein rhyw cymysgu paent a falle. Di jyst fon a chydig bach ola naturiol yn dod fewn lawr o wal yma. Ia, a wedyn mod i ddim yn mynd yn orddibynnol ar ola lamp a falle de. Wedig, meddyliwch unwaith fydd y stafell oedd i'w gau felly fod yn reit dywyll yma, felly ia, trilio diwrnod gyfan yn peintio fan hyn a dechrau jyst gol artiffisial yn gallu bod yn dimod led anifyr yma. Ond ia, fe eto i mynd ar y tro, illa fydd yr benod yma, mae'n mynd i gorau gael ei rhannu'n sawl un yr ydw i angen cladio yr uned wan, lle'r bwth yma wan, a fyddai'n gosod yr fans extraction a falle. Felly ella wneud hynna'r ail benod pan fydd o wedi warffan felly de. Oce, ond am y tro, bob hwyl chi fan de, mwynewch y penwythnos.